Ludzi było kilkanaścioro, przeważnie starych kobiet i komorników, a za nimi bieliły się dwa krzyżaki, u których w płachtach leżały dzieci raz wraz popłakując. – A taki stara poszła we świat – zaczęła Jagustynka. – Kto? – spytała Anna, podnosząc się. – A stara Agata. – Na żebry. – No już ci, że na żebry, ale nie na słodkości. I no na żebry obrobiła krewniaków, wysłużyła się im bez lato, to już ją puściły. Na wolny dech. No wróci na zawiesnę, na to im znosi w torebeczkach, a to i cukru, a to i herbaty, a to i grosza, coś, niecoś. Zarno ją będą miłowały, każą spać w łóżku pod pierzyną. Robić nie dadzą, co by se wypoczyna. A, a wujna, a ciotka jej mówią, póki tego ostatniego szelążka od niej nie wyciągną. A jesienią to już dla niej miejsca nie ma w sieni, ani wechliwie ścierwy. Psie krewniaki zapowietrzone wybuchała jagustynka i taki gniew ją przejął, że stara jej twarz posiniała. Biednemu to zawsze na ten przykład wiatr w oczy dorzucił jeden z komorników stary, wynędzniały chłop z krzywą gębą Koptano, ludzie. Kopta, popędzała Anna, nie rada tokowi rozmowy. Ja że to długo nie mogła bez gadania, to spojrzała na siejącego i rzekła: Te paczesie to, stare chłopy, że jaże im już kłaki na łbach puszczają. Ale kawalery zawdy, rzekła insza kobieta. A tyle dziełch się starzeje, a bo i służby szukać idzie przeciech, a one mają cały pół włóczek i jeszcze łączkę za młynem. Juści, a bo to im matka da się żenić, a to im popuści, a kto by krowy doił, kto by opierał, kto by kole gospodarstwa, bo i świn chodził. – Obrządzają się matule i Jagusie, bo jakże, jak na kiej pani jakakiej i druga dziedziczka, ino się stroi, a my je, a w lusterku przegląda, warkocze zaplata. I patrzy ino kogo by puścić pod pierzynę, które naby mocny, dorzuciła znowu ze złym uśmiechem Jagustynka. Józek Banachów posyłał zwódką, o, nie chciała. Cie, dziedziczka zapowietrzona. A, a, stara ino w kościele siaduje, a na książce się modli, a na odpusty chodzi. Prawda, ale czarownica to też jest. A wawrzonowym krowom to kto mleko odebrał, co? A jak na jadamowego chłopaka, co jej śliwki w sadku obrywał, jakieś złe słowo powiedziała, to mu się zaraz taki kołtun zbił i tak go pokręciło. Jezus! I ma tu błogosławieństwo Boże być nad narodem, no. Kiej takie we wsi siedzą. A drzewiej, kiej jeszcze krowy paszałam tatusiowe, to baczę, że takie ze wsi wyganiali. Dodała znowu Jagustynka. Tym się krzywda nie stanie, bo ma je kto strzec. I zniżając głos do szeptu, a patrząc z ukosa na Annę, co kopała naprzedzie pierwszą z kraju redlinę, szeptała Jagustynka sąsiadką: A pono pierwszy do obrony to ano chłop Hanki. Cieka się on, zajagnął kiej ten pies. Lo Boga, mój ściewy, no cudennika prawicie, hal, to by już grzech i obraza boska była. Szeptały do siebie kopiąc i nie podnosząc głów. A bo to on jeden, a to jak za suką tak chłopaki za nią ganiają. A bo też urodę ma to ma, wypasiona, kiej jałowica, biała na gębie, a ślepie to ma rychtyk jak te nowe kwiatki, a mocna, że i jeden chłopiej nie uredzi. A bo to co robi, no, i no żre, a wysypia się, to to nie ma urodna być. Milczały długą chwilę, bo trzeba było kartofle wysypywać na kupę. A potem już z rzadka. Pogadywały to o tym, to o owym, aż i zamilkły bo któraś dojrzała, że od wsi rżyskiem bierze Józka Borynianka. Jakoś i ta nadbiegła z Ziajana i już z daleka krzyczała – Hanka, a chodźcie ino do chałupy, bo krowie się coś ich stało. – Jezus Maria, a której? A to ci graniatej, a to ci tchu złapać nie mogę. – La Boga, a że mnie zatknęło, myślałam, że mojej... Zawołała z ulgą Anna. Witek ją co dopiero przygnał, bo, bo wypędził z zagajów. Krowa się zlachała, bo taka spaśna i, i zarno przed oborą upadła. I ani pić nie pija ani żreć nie żrejno no się tarza, a ryczy, że, że, że lo bogach. A ojca to nie ma? Ni tatulo jeszcze nie przyjechali. O Jezus mój, Jezus, taka krowa, co naraz dobrze i garniec mleka dawała. A też rychu. no duchem ci lec w to oczy mgnienie. Jakoż i wyjęła dziecko z płachty, nadziała mu czapeczkę z kutasikami, okręciła zapaską i poszła żywo. A taka była strwożona wieścią, że nawet nie opuściła wełniaka, zapomniała docna, aż jej odsłonięte do kolan nogi bieliły się na roli. Józka biegła przodem, a kopacze, każdy okrakiem nad swoją redliną, posuwali się zwolna, kopiąc leniwiej jako że nikt nie pilił i nie poganiał. Słońce już się przetaczało na zachód i jakby rozżarzone biegiem szalonym czerwieniło się kołem ogromnym i suwało za czarne, wysokie lasy. Mrok gęstniał i pełzał już po polach, sunął bruzdami, czaił się po rowach, wzbierał w gąszczach i zwolna rozlewał się po ziemi, przygaszał, ogarniał i tłumił barwy, że tylko czuby drzew, wieże i dachy kościoła gorzały płomieniami, a niektórzy ściągali już z pól do domów. Głosy ludzkie, rżenia, porykiwania, turkoty wozów coraz ostrzej brzmiały w cichym, omroczonym powietrzu. Sygnaturka na kościele zaczęła dzwonić anioł pański z piżowym świegotem, że ludzie przystawali i szept pacierzów, niby szemranie opadających listków padał w mroki. Ze śpiewami, a pokrzykami wesołymi, spędzano bydło z pastwisk. Co ciżbą szło drogami w tumanach kurzawy, że tylko raz wraz wychylały się z niej głowy potężne i rogi krzaczaste. Owce pobekiwały tu i owdzie, to gęsi zerwały się z pastwisk i stadami leciały całe w zorzach zachodu zatopione, że tylko krzyk przenikliwy znaczył je w powietrzu. Ale szkoda, ta graniasta to sielna krowa. I nie na biedaka trafiło. A taki bydlątka żal co się zmarnuje. Gospodyni Boryna nie ma, to wszystko leci kiej przez sito. Hmm? A bo to hanka nie gospodyni? Dla siebie! Jakby na komornem u ojca siedzą, to już ci patrzą, aby ino na swoją stronę coś nie coś urwać, a ojcowego niech ta pies pilnuje. A Józka, że to jeszcze skrzat głupi, no to cóż poredzi? Cholę, a bo to Boryna nie mógłby grunt oddać ciantkowi, co? A sam pójdzie do nich na wycuk? Co? Starzyście wawrzon, a docna jeszcze głupi, zaczęła żywo Jagu z tymka. Ho, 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 Boryna jeszcze krzepki, może się ożenić, a głupi by był, żeby dzieciom zapisywał. — Ale chrzepki to już ci, że jest, ale już ma ze sześćdziesiąt ruków. — Nie bój się, Wawrzon, każda młódka pójdzie za niego, niechby tylko rzekł. — Ale już dwie żony pochował, a niech se pochowa i trzecią, Panie Boże, mu dopomóż, a niech dzieciom póki żyw nie daje ni staja, ni liszki jednej, ni tyle, co trepem przydepnie ścierwi, wyrychtowałyby go, kiej moje mnie. Dałyby mu wycługi, że na wyrobek by chodził, z głodu by zdychał, bo i na żebry poproszonym szedł. Oddaj ino co masz dzieciom. To ci oddadzą. Rychtyk ci tego starczy na sznureczek, albo i na ten kamień do szyi. Ludzie, a to czas do domu. Mroczeje. A czas, czas, czas. Słońce już zaszło. Pozbierali prędko motyczki, koszyki, to dwojaki od obiadów. I szli wolno gęsiego miedzą, pogadując coś niecoś. A tylko stara Jagustynka wykrzykiwała wciąż namiętnie na dzieci własne, a potem już na wszystkich pomstowała. A równo z nimi jakaś dziewczyna gnała maciorę z prosiętami i śpiewała cienkim głosikiem. Aj niech chodź kelewoza, a nie trzymaj się osi, a nie daj chłopcu gęby, a i choć cię pięknie prosi. Ci głupia, wrzeszczy, kieby ją kto ze skóry obdzierał.